Ani bumung wngkha Rahel Koloi, tei hwnkha ang Gumoti zone, hwnkhe ani para hwnkhe Kila Boromura. Hwnkhe omo bai wai bisi rwchap khna tini bai ta? Tini bai hwnkha three time. Three time. Three time wngkha chwng audition kha Kila, amoni pore chwng oro meo practice khaikha, practice ni pore amoni pore tabuk audition. Tini hwnkha hwnkhe rwchapwi do paikha. Tabuk result naising thangnai naikhe result naisingwi thangsinai. Result naisingwi thangnai. 40 jona participate khaimani bisingo 15 jona tini select khlainai tei bad baki rok kwrai sinai. Disqualify wngkha khe borok tei sujuk manliya bole na. Khe tini nini bwkha bumswk jora select wngnai jat da? Jotono, jotono rwngo, jotono chwng baksano, haiphano twma khainai, haiphano chwng select wngkha to select wngnai, haiphano confident o khlaiwi chwng sao. Je chini sai tongmaya swba select wngno wngya amo ani. Nini bwkha wngthotok da ma tong? Nwng je ma rwchap phaimani ta? Ma rwchap phaimani ang wngthotok ma tong. Nwng rwchap phuru kunu jaga, om jaga bul wngkha, o jaga khorang kichik kha, oro tal bal mililiya bahai rok dang? Bul tong ya hwnkhe kisa o folk phuru kisa tune high wng thangkha. High simi kisa wngwi thangkha ta. Kokthai to thum pura thik no. Khe bai select ma da manthotok, manthotok ya da ma tong nwng do o puila rwchapnai rokno bo nukha na, hwnkhe nini se last rwchapnai rokno bo nukha na. Bwkha bisingo to jora beat rok kai tong. Wngnai hinwi ma uansuk bwla. Thik ase, hwnkhe aro mic o chwng rwchapmani khwnalaimani tabuk kisisa hai hendrwi phunuk da mano, bo gan no rwchapkha nwng tini? Nini mokolni naisingma o nugo nini hamjakma. Acha, o gan na, hwnkhe folk hwnkha hwnkhe bomo? Hwnkhe, Jaduno na jadu, agini tongmung rokno, agini chamung rokno. Acha. Hwnkhe o Tripura Idol tini moji tike thung, tike ya thung. Tini last interview rw phano wngwi mano, hwnkhe teibo bwskango kasajaknai jat phano wngwi mano, hai diba? Je kwpalo swimani. Hinkhe nwng hwnkha hinkhe oro tamni bagwi phaimani o Tripura Idol o je join rw phaimani? O scooty kaisa rang 1 lakh mana bagwi de phaimani? Hinkhe nini talent no phunuknani bagwi ang bo rwchabwi nai na bahai rok hinwi de phaimani, tamni bagwi oro join rwmani? Ang kaisa ani uansukmung tongo. Ani je ang mo kaisa ani hobby, ge ani mo sok bo tong rwchapnani bagwi. Ang no do ang tikeui thangnai, ang scooty kaisa bai phaio, amo hai bo wngya. Do mane khe ani talent no ang phunugwi manani bagwi ang oro phai. Khe khajang tabuk tei buksong chwng last o phunuknai tei bisi ya tei 17 jona tongo hinwi khwnao, obo paimani pore no result wngsinai. Borok chaplaimani pore result wngkha hinkhe chwng saboni mokol muktwrwi sabo kabwi thang, baksa to kabwi thangnai asai tongma rok wngna. Fail wngkha hinkhe to baksa kapnai, baksa mwnwinai, aborokno chwng phunukgano tei swrapsani pore o. Tini ni bagwi aswk laisinai, jotono hambai.